Country people, e no easy at all, at all, at all. E no easy o. To make money no be small thing. E no easy. Before you go buy goat, come shave am. Come do the boiling, slice the pepper, come do the The one wey dey suffer me pass na that shaving. E go be like say I dey shave human being. I come dey even imagine say after I shave myself for clipper, I go come dey shave goat. Okay, my people, this na another brand new day on top Food Arena with Warri Pikin, and I don come somewhere today, and many of una go dey wonder say where this boy come stand today. This na one market. So today I wan show una something different, something wey dey unique, wetin una never even see before. But today una go dey say, who be this person wey stand for my side? And this na Nwa Chinemere. Dem call me Nkwobi Special. Dem call am Nkwobi Special. Una don hear am now. Una don hear Nkwobi Special. Una don know say we dey go somewhere wey dey special, somewhere wey be say una sef go say, where these boys dey go? But una, you know wetin go happen? Make we dey go. Make we go that place, abi? Make we carry dem go. Omo man, my people, una go don dey see say things clear for here. Everything dey sharp, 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 sharp for here. But today, you know wetin we wan show una? Na wetin dem dey call Isiewu, goat head. You know wetin dem dey call goat head? Isiewu. Na from the eastern side of Nigeria, and na Igbo people dey do am well well. So na we wan come show una today. So you know wetin go happen? Follow me. Make we go buy meat. Okay, now we don dey market now. We wan buy the goat head. Una know say I no dey specialize for this thing. That's why I carry Nkwobi Special come. So na him go tell us. So abeg, make we go buy the goat head. Una know say me, I no sabi anything. Dem say dem get goat head wey be man, dem get goat head wey be woman. So the one wey good, na we wan buy. So na Nkwobi Special, na him go explain how e take be. So wetin be the difference between the woman own and the man own? All of them sha na goat head, but the difference is that the one wey go done fast. The one wey go done fast. And some of them, they dey quick accept ingredient fast. So if we use woman goat, na one go waste our time. E no go quick done. So we go go for man goat, because that one go dey easy for us, so that we go do everything sharp sharp, so that everything go just fine. Okay. All right. So him say we go go for the man own. So na the man own we wan go buy now. So make we go. Baba, you get goat head? I get goat head. Man, na man you get, abi na woman? This one na man. Yeah. This one no be woman. Ah, na the man we want. This one na native goat. Yeah. Igbo dey call am Ikpi. Yeah, yeah, yeah. Na him be this one? Yeah. Okay, na. The goat head is one five o. Ah, Baba. Anu ewu ogala lonu. Na Igbo dey talk am like this o. Say anu ewu ogala lonu. Baba, abeg na. Ah, this I go call this one five na. Anu ewu ogala lonu. You know say na December time we dey. Goat head dey cost. You wan buy two o, no be one. So you still sef don say. You don want, I go give you 115. Na 115. Oh. Anu ewu ogala lonu. Baba, Igbo, goat meat dey cost. Make we no go dey drag am. Wetin you want make I do? I will give you 900. Ah! Ojuraju. Na Igbo dey talk am o. Oju bẹ́ẹ̀ lọ. So how much you go sell am for us? Oya, no, I'll give you 112. No, I no fit o. Oya, make we round am finish. Make we give Baba 1,000. Ah! Baba, you sell, abi you no sell? Make we find another place go. There plenty for here. There plenty. Oya, no worry now, because you my guy now. Don't worry, I'll call it for you. Oya, cut am. No be say this goat head wey we dey talk, no be say e dey plenty like that o. But maybe we go fit make am like two. Okay. So that e go come up small. So na good. So we need to buy two goat head. Omo, I go enjoy this one today o. Food Arena with Warri Pikin, my people, make una sit back. This one go sweet well well. Oya, Baba, cut the head, cut the head comot, cut am, cut am, cut am, cut am, cut am. People dem wan do this thing. People never sabi the Isiewu well well. Some people, they go carry am, they go give mark like this. Give mark like this. Later come give mark like this. Why dem dey give that mark? Some people dey give that mark because maybe some of them, they no get this cutlass. Cutlass. They no get am. But me, I get everything. You get everything. I no need to give any mark. So we go just put am for nylon, make we carry am go. All right. When I reach where I go do am, na there I go go give na the full All right. package of this. This second one, this second one. All right. Wait. Oh yeah, Oh yeah, just cut only the horn. Okay, make I just comot only the horn. Yeah. So, Nylon like that. Baba, put am for nylon for us. Okay, no problem. You don't have problem. Easy. Yeah, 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 yeah. Ika Isewu. Baba, how people take dey buy this thing? Say the thing dey go well well, this goat head. The goat head dey cost o. People dey buy am well well. Like a day, like how many goat head una dey sell for here? Me, I dey sell like 100 a day. Only you? Yes. Me, I dey supply. I get name, Kaka One. Kaka One. Yes, I get name, Mr. Kaka One. I'm really supply. Yeah, So you dey supply goat well? I dey supply goat well well. Hope say people dey buy am every day. People dey buy am o. Na Monday to Sunday una dey sell? No, no, no. We no dey sell on Sunday. Okay. Monday to Saturday, na we dey sell goat meat. Okay. That's it. If you dey hammer gouda, you fit hammer six. If you chop isi ewu, The thing no go high you. Confirm at all. Wow. Omo, be like say I go try am today. Try am o. I need to try am. I will drink six bottle of beer. So we wan meet one oga wey dey here, wey dey specialize for live goat. So he go show us the female goat and the male goat. Make we see. So oga mi, wetin be your name? My name is Emish. So I wan make you show us woman goat and man goat. This one is. This one is men. Okay, this one na man. Is men. This one is man. Man goat. Yes, yes. Okay. This is woman goat. This is female. Okay. Okay. Which one dey sweet pass to chop? Na that nkpi, that native one. The native one. That one wey dey get two brokos. With one prick. Na im dey sweet pass. So na the man own na im dey sweet pass. E dey meh. Make you use am do asun or just use am do pepper soup or isewu or make you just tear am inside plate. Wow. Allah. Everything go happen. We don buy everything wey we go buy finish. Yes. And now we go start the main job. Okay. Why some people no sabi do isewu. Correct. Make we dey go. Yes, we don finally reach the final destination, and this na Nkwobi Special Kitchen. So Nkwobi Special, how e go be now? Yes. That one go for market, e be like say na play we go play o. Na now the work wan start. Gong, gong, gong. Wow. They say na now the work wan start. So I don already comot my bag. I dey ready to work. So, and all this is what I buy now go show now. Yeah. But no be say I for show say na I wan dey cook am now. The main work na to use this razor now. Scrape this. You know some people, if they eat isi ewu, they go tell you say, "No give me iyo." Say, "That day I chop am for that place, I see sand." Okay. I dey do asun o. I dey do asun, I dey do cowtail fish, point and kill fish. Wow. I even dey do assorted. Assorted. We get more to do with you for here, no problem. No, this one now, you don see am. Na my Maggi be this. Wey I dey use. Wow. This I go use onions. Okay. Everyone know this one. This one na pepper. Pepper, yeah. This one na pepper. Na everybody know pepper. This one na utazi. Utazi. This utazi. I go do something on African salad, abacha, and dem dey use this utazi. Wetin be the work of this utazi? This utazi dey good for body well well. E dey good for body, especially for women. For women? Wetin dey special about women? The special one, e dey wash stomach. This one na the ugba. Ugba. Ugba sef, dem dey use am for abacha. Abacha. Yes, dem dey use am for abacha. Na Igbo food. Yeah. We know all these ones. Red oil. Red oil. So wetin be this one? This one na akanwu. Akanwu. Akanwu, na be this one. Okay, that white thing. Yeah, that white thing. Na be this one. I don buy am before. Come put am for inside this ragolis. Come put water. So this crayfish now. Crayfish na normal thing wey you go fit use for even na Indomie you wan cook, you fit use crayfish cook. Okay. Crayfish na at least e good for anything wey dey cook, make e thing get taste wella. All right. Let's go to the point now. Now. Yeah, I want to cook. Okay, now to scrape the. To scrape the head. After scrape the head, you wash the head and put it for fire. Then wait for a while. The goat head, una see say e take come fine, e come dey different from the other one. Turn am, make dem see, turn am, turn am, turn am. See am now, the thing come dey different. I bin tell you say make dem no give mark for market. Yes. Say I get everything I go take give them. See the mark wey dem for give for market. So if I dey cut am, I go put that. Okay. So wetin we wan do now? Now I don scrape everything, scrape everything. Wetin remain again na to boil am, then the finally preparation. Okay, so make we boil am now. You don tell us about some challenges wey you dey face for the business. Wetin, apart from that one, say you no get good location, wetin be other challenges wey you dey face? Number one, you wake up in the morning, you don't really know time wey to go market now. So this is sales stuff. Na money business. Na money. You must go buy am. Go buy am, come back. The most challenges wey dey for this thing, wey be say no be everybody like to do am. No everybody. They go prefer to use. If you go some places where you wan go chop something, they go. If you ask them whether dem get isi ewu, they go tell you say no. Wetin you get, you go tell you say dem get nkwobi. In that nkwobi stuff wey they go tell you say dem get, they will give you cow leg and kpomo. They no dey give you the goat head. But if I wan do my nkwobi special, I go use goat leg. You understand? Mix am with that head, so that why I dey mix am with that head be say so that bone bone no go too much. If I say make I use only the leg, you go still make brain o, but bone bone go too much pass the money wey you spend. So I wan ask you, apart from this your this thing wey you dey do for here, so you dey do outdoor service, so you dey go outside go dey do for people? Yes, I dey go do if I get. Okay. So if you call me, if you like need am for 1 million people, I go do am for you. E be like say the thing don ready. Yes, e don ready. Yeah. Na to comot am for fire. Wow. Leave am like 5 minutes. Then e go cool before we start the Start the cutting of the isi ewu. Now they don boil the meat, the goat head. Oya na comot am na, as e take talk. Wow, my people, as you can see, the isi ewu, the goat head, they don boil am. So we don finish this segment now. The only thing we just need to ready na our spices wey we go use jollificate the isi ewu. And I hear something wey those men tell me for market. Dem say dem dey use six bottle of beer. But me, I no go use six bottle. As this thing dey go down, me sef I go dey use one bottle dey step down. So make we dey watch. This na Food Arena with Warri Pikin. Make una no forget to subscribe o. Na wetin we dey bring come give una be this. Alright. This one na my ginger and my garlic wey I normally use. So I'll grind am together with the pepper. So this one, see, e don help me already now. I go come put the ginger and garlic for inside the pepper, go grind am. It's still hot, oh. Nkwobi Special, how many years you don dey the business? Because I see as you dey cut the meat, I go, ah, dey see am like say, oh, this man don tey for this business o. Like, how many years you don dey? So if I no mistake, I go say I don dey like this general now, like 10 years now. Wow. So we don put red oil now. Red oil. This one na the ugba. Ugba. Na the ugba be this. So we go put the ugba now. Yes. Na everything we go put. Put everything. Pour the pepper. Pour the pepper. Everything. Everything. Wow. I don see the reason why those men dey drink six bottle of beer. Na because of this pepper wey dem dey use. No problem. Na the normal crayfish be this one. Wey we buy for market. Pour everything. Two goat head, na im dey there. Two goat head. So how many Maggi we go put? We go put one and a half. One and a half. Yeah. Yeah, na more open am. I don put one. And this na and a half. So you put one and a half Maggi, one and a half Maggi. You go slice onions inside. You no go turn am? Na to turn am na remain now. Okay. So we go turn am now. Oh, yeah. Test am. You never know. I dey come. Show me. You see, I never know wetin dey mix inside. But for me, if dem give me like this, I go chop am. The thing don already done. I don't know what he's waiting for. Pepper. Pepper. Yes. But we no go use that pepper. Which one we use? We go use Cameroon pepper. Pepper. You know why I go use Cameroon pepper? If I still use the other fresh pepper, the pepper go too show. Too show. So e go add this one small to bring out the pepper. Pepper. Okay. Difference don dey now. Nothing remain again to put for now, except this one wey I tell you say na okang. Okang. So wetin be the work of this one? As I no use that brain now, I go use this one. E go make am thick. Okay, na im go make am thick. Thick. Eh, na everything we go pour? Eh? You wan kill person? So how we go take pour am? I will give you the measurement. Don't go far. Okay, sir. How you take dey measure am? I go dey here. Aṅụ na ngwọ na nkwụ na-abịa. I no hear that one o. You no go hear, my brother. We get only two goat head for here. Yes. And one maggi and half. Half. You go use the spoon. Okay. So na one. You no go feel am like that other one o. Eh, okay, na one and a half you go use. Na one and a half you go still use. You see the half. So guys, in 5 minutes time, I will do something different. Me and my Isiewu in front of me. So guys, hope say una don learn many things from this thing wey we do today. But make una just no go anywhere o. Never end am. We wan chop am. And the shopping side remain. The guy say 5 minutes, e go don ready. As I dey like this, oh God, una see say I don work. See my Bata Boss t-shirt, our expensive t-shirt, just because to make you people happy. You see, but anyhow sha, we are giving you the best. Just sit back and relax. It's time to eat. Okay, let's go. Yes, okay, now the thing don finally done. E don red. Una see say the face now don dey different. E no be like before. Una dey see am now. Oga mi, na to comot am for fire, abi? Na to comot am na remain o. Yeah, comot am, comot am. Una see am, the face don dey different. The thing don ready. This one na utazi, so this one na im dem go use spice the isiewu, so I go fit chop am. So make we dey wait and make we see as he go take dish am. Now he wan dish the isiewu for me, and as una dey see am, una know say before na only me dey eat with one person, but today some angry faces dey around o. You dey see them, dem ready to chop am. Una, Nkwobi Special, help me dish am. Dish my own and make e dish their own. So why this one dey for here? Mortar for nkwobi na be this one. Okay, mortar for nkwobi. For nkwobi. But to avoid some people wey be say they like wahala. You understand? They go say, people wey dey here now. Where the particulars now? Where the eye? I chop isiewu, I no see eye, I no see tongue. So that you go put the particulars. I go put the particulars for here. Then I go put the rest of the isiewu for here. Wow. So that when he ask me say where the particulars, I say, "Oga, see am for here." All right. I no hold am. I no chop anyone inside. Oya, dey roll, dey roll, dey roll. Make we see as you dey do am. Na so, my brother. This one na the eye. Okay. No forget say na two two eye dey dey for inside this. So make you no come ask me say where the remaining eye. Na four eye suppose dey. Na four eye, na two go dey here, two go dey for here. Okay. Na im go be four. Yeah, I dey comot am. This one na the second eye. Okay. Na the ear o. I don already see am. You don already see am. This one na the tongue behind this one. Okay. This one na utazi, na im be this one. Utazi. Okay, oya, dey put am, dey put am, dey put am, dey put am. If una see, una see say this thing don waste small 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 time. And some men wey be say they no dey quick, they dey quick vex. So the angry, they don dey shout say, "Ah ah, wetin happen sef?" So this thing, e go take the whole year. Make I carry go give them. So we need to present give the men too. Wey dey behind the scene. Make dem sef follow us enjoy. Before fight go. Yeah, I'm gonna to fight. Make we see the leaf wey take time. And this is special. You don enter my brain. That's not how I dey chop o. Oh my God. How far, how the thing dey go? Omo, you no go need to ask me that question because no time sef. E be like make I dey tell the guy make he even do more. The thing too sweet, abeg. You go pay. My brother, and I dey miss for house o, for there, because everything just dey perfect. Okay, now, so they don eat their own finish. Na the final destination now, na my belle na im remain, no? I don dey work since morning, so na my own turn now to eat. So Nkwobi Special need to serve me like a king. I don't know wetin those men dey talk. Six beer, but me, na just one I wan use. Make una just dey watch. And Nkwobi Special, na him wan chop the food. Na two of us don dey kitchen since. So una don see am. This na the particulars. The particulars need to dey my front, 'cause as he take explain, e dey very important. I must chop the particulars. So that's very important. So make I wash my hand. So my people, una don see am on top Food Arena with Tori Pikin today, and the one wey we show una na Isiewu, goat head, mainly from the eastern side of Nigeria. And as una see am, me I dey download am. Na the ear be this, the particular. This thing sweet well well o. But my people, for una to dey see more on this, make una no forget to dey follow us on all social media platforms on top banterbuzz.com. Go check am for YouTube too, and make you no forget to subscribe. My name na Tori Pikin, and this na Banter Buzz.